Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja 5 tarík Me 2026. Onorar muúntu Arkanor zominor bútore diyan ekkán perecanir hóbor loiyaré. Arkan de asé din bodin Rohingya koum ókkole de asé Bangladecór hékule hóraf hóraf ciz ókkol fargarar de Mog bagilloi boi baade. Inor babote Bangladecór sorkaror torfóttun Rohingya koumore de asé fara dibo hoódde kemor bútore, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé kessú Rohingya koumor hóraf manúic ókkolor zoriya de asé fura Rohingya koumor bodnam ódde, inor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor bútore Mog bagi ókkolor torfóttun Mongdu adde Busidongor mazé Musolman ókkolor fara fara góre góre zaiyaré din bodin de asé zaiyaré manúic ókkolore dóri dóri baade Mog bagir mazé training diya foribo hén hiyaré de asé manúic ókkolore domki ókkol der. Te ze manúic inore de asé dóri loi zargói de asé, tarare de asé din bodin ocánti perecanir sáñte de asé zibon zabon gorábar, ze zagar mazé loi zargói, hé zagar mazé de asé hóbor sára rakí der hór, ziinor torfóttun de asé, ziinore dóri loi giyói de asé, ítarar femilir torfóttun de asé hóbor battiri loibolla buliyaré kucíc goillé hóbor loi no fare. Arkanor bútore Mog bagi ókkolor torfóttun internetoré bondo gorí diyaré de asé Musolman ókkolore de asé zulum gorédde, híyanore de asé perecani ocántir sáñte manúic ókkole din bodin zahir gorér. Toi kessú kessú manúic ókkolore de asé 15 lak, 16 lak thiañ diyaré de asé kessú manúic ókkolore súrai loi aiyér, ar kessú manúic ókkol ziín niki thiañ foicá diyaré de asé algoiyaré aine faredde manúic hínore de asé beca beci maiddor ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun gorér hén hiyaré Arkanor bútottun manúic ókkole de asé ocántir sáñte zahir gorér. Te hás gorí de asé ehón foijjonto Arkanor zominor bútore mozlum Rohingya koumore Mog bagi ókkolor torfóttun dórmore forók gorí baade ze zulum ottacár ókkol gorér, aró ziín niki oinno oinno koum ókkol, Samma, Muruk, Hindu ókkol asé, tarare de asé honó kessú no gorér, ziín cúdu Musolman ókkol asé, tarare de asé Mog bagi ókkolor torfóttun ze zulum gorédde hén hoódde dahá zar. Te aró de asé ze kessú manúic ókkole Mog bagi ókkolor dalali gorí de, Mog bagi ókkolor fúañti táke de manúic ókkol asé, tarár torfóttun de asé Musolman ókkolore, mozlum koum ókkolore de asé zulum gorér hoódde dahá zar. Hás gorí de asé ehón foijjonto ze Musolman gine de asé Mog bagi ókkolor sáñt dedde, Mog bagi ókkolor fúañti óiyaré báire báire zulum gorédde hínore de asé Allah pake hedayot nosib gorouk. Toi aró de asé ziín niki Arkanor bútottun din bodin de asé Bangladecór hékule gaza faní ókkol de asé nizaibálla buliyaré kucíc gorér, kessú Rohingya koum mili ar kessú Bangladecór estániyo manúic ókkol ar kessú Mog bagi mili baade hínore de asé Bangladecór ziín midiya ókkol Bangladecór sorkaror torfóttun cúde de asé Rohingya koume Bangladecór zominor mazé hóraf jinis ókkol loi zadde hén hiyaré de asé ziín Bangladecór midiya ókkol asé, tarár torfóttun de asé lekkédde dahá zar, ziínor mazé niki tiní decór manúic sáñt asé, ziínor mazé de asé Rohingya koum de asé mazur dormiyanor mazé kéf mare de, bára mare de, híba asé de, doriyar laine zibá de asé hótara asé, híbare de asé Rohingya koume koros gorí de de. Héndilla hóraf ham hín de asé kessú Rohingya koum ókkole nam diyaré gorónor zoriya fura 40 lak Rohingya koumor bodnam ódde hínolla buliyaré beca beci Rohingya koumor báfa sinta gorédde manúic ókkole din bodin perecani ocánti zahir gorédde dahá zar. Te hás gorí de asé Arkanor zominor bútore Mog bagi ókkole ducmoni gorér, zulum gorér, ziín niki Bangladecór hékule de asé hóraf hóraf ciz ókkol, tablet ókkol, gaza faní ókkol fargarar de asé, héçiyo de asé Rohingya koum cámil asé hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé Allah pake Rohingya koum ziín niki hórafi ham ókkol, burai ham ókkol gorédde asé, tarare de asé Allah pake hefazot gorouk. Ziín niki ekzon duizonor zoriya de asé fura 40 lak Rohingya koumor bodnam ódde héndilla no fán, Allaye de asé fottí uggwá Rohingya koumore sóiyi salamotor sáñte de asé izzotor sáñte rakíbolla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Toi hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkolor hékultun de asé ziín tablet ókkol ar gaza faní ókkol anédde asé, héçe de asé Arkanor bútottun dedde Mog bagi ókkole, ar de asé ziyán doriyar mazor dormiyanor mazé asé Rohingya koum ókkole bára mare de, kéf mare de, híyanor mazé ar de asé Bangladecór ziín niki estániyo manúic ókkol asé, tarare de asé foóñsai de. Toi híyanor zoriya de asé ziín mazor dormiyanor mazé dóra há de asé, héçe de asé beci issá Rohingya koumor lot foónor zoriya fura Rohingya koumor bodnamore de asé goríbolla Bangladecór midiyar mazé de asé lekaleki ókkol gorédde dahá za. Toi hás gorí de asé Arkanor hékultun de asé Mog bagi ókkole de, ar Mog bagi ókkolor dalal ókkol kessú Rohingya koume Bangladecór estániyo manúic ókkolore aní baade gosái de. Mani Bormar hékultun de de hín de asé Mog bagi Bangladecór híntu risib goré de hín de asé Bangladecór estániyo manúic ókkol, ziín kessú tablet bebsayi ókkol asé, bekkúlun no, kessú kessú. Toi hás gorí de asé hínor zoriya de asé mazé dalal ókkol asé de hínor zoriya Rohingya koumor bodnamor ziín tablet biyari ókkol hórafi ham ókkol gorédde asé, tarare de asé zoldittú zoldi Bangladecór sorkare de asé gereftar goré fán de asé añára bekkúlun Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé din bodin de asé kúnaguni fitna fosad baredde hínor zoriya de asé kessú Rohingya koumor báfa sinta gorédde manúic ókkol murubbi keram ókkolor torfóttun perecanir sáñte zahir gorér. Arkanor zominor Musolman ókkol, Arkanor zominottún de asé nizor imanore de, nizor izzotore basaibálla buliyaré de dase Bangladecór zobinor mazé híjrot goijjé. Bangladecór zobinor mazé aiyónor fore dase Rohingya koumor izzot dase din bodin dóngco ói zargói, ar dase din bodin dase Rohingya koumor bútore kotla kotli fitina fosad bari zargói. Toi hás gorí dase ziín niki Arkanor zobinolla mehénnot kucíc goródde asé, híinore dase kissú hórafi ham ókkolore manúic ókkole misá zútha elzam ókkol lagai dibolla buli aró kucíc gorér héen iyáre dase ulama ekram ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Te ziín niki Arkanor zobinolla mehénnot goródde asé Arkan Rohingya Salvation Army, ar dase oinno oinno sóiyi sóiyi ziín party ókkol asé, hítarar torfóttun dase Arkanor zobinolla kucíc gorér buli hoiyóre hoódde dahá zar. Toi Allah pake dase Arkan Rohingya Salvation Armyr báindore Mog bagi ókkolor mukabelattún, ducmon ókkolor mukabelattún zitaiyóre raikké, beçaiyóre raikké, fottí uggwá oinno oinno partyr báindiyó ARSAr fúañti sáat diyóre Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot kucíc gorí zaibo buli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumor party ókkolore ettefak ittehad nosib formok, fottí uggwá partyr báindore ARSA zendilla gorí mehénnot kucíc goródde asé, héndilla mehénnot kucíc gorí zaibo buli añára acá gorí. Allah pake añáre yó onoráre fottí zonore Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla mehénnot kucíc gorí zai faribólla dase Allah toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.